Otung adong namadok hatana tuhamu, alusi hamuma, nariko doi di Tuhani, dungi pitor luason nama. Alai masa pe sisongoni, asa jupang na hinataho ni parurirangi. Pabuah hamuma tuborusion, idama, naroma rajami manopoto, nalabok dorohana, halode dohudulanna dohot anak ni halode boban. Dungi laoma akas usiani patupahon nani dokon ni Yesus tunasida. Dibuan nasida ma halodei dohot anakna diape homma ulus nasida tu gijangna laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Bebas ya natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani ngade banari mangilahi kagating nehau jadi dipaserakon tusi. Rapi tamajaha ayat sia. Alai sude natoropi akana dijolona nang namangihu siapu dipe mangulupolopon. Hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasupasu manaro marhite-hite guarni Tuhani. Hosianna ma nadi kijang. Imasahakna martua ma akan nobege hatan debata jala naupiopsa. Amin. Tabigi ma kurpi inbi.
Ta puji Tuhan ta marhiti ede nomor 214 ayat sada dohot ayat 2.